Ian ge·sa Chibinangni Bajaj showroom ong·a. Ian Chibinang bajaloni on·tisa re·bae Phulbari re·gipa ramachipak man·gen. Gital gital bike-rang donga. 200 donga, NS 200, NS 160 donga, N 150 donga, IO 125 Pulsar donga. Oh, NS 125. Gari Chibinang showroom ong·a. 125, 1,32,000 on road price. Also? N 160. N 160, 1,66,000. Aro? NS 160, NS 160, 166 or 1,62,000. এটা হচ্ছে 1,84,000। On road price এগুলো সবগুলো, হ্যাঁ? তারপর N 150, 1,48,000। আর এটা হচ্ছে N 125, 1,50,000। আর এটা হচ্ছে 150 ডাবল ডিস্ক, এটা হচ্ছে 1,43,000। Aro ida? CT 125. হ্যাঁ। CT 125, 125, না? ওটা 98,000। 90,000, 98. Platina? Platina, 92,000 এটা। 92,000. এটা তো বেশি নাই, এটা 100 CC। এটা 110 drum এটা। এটা 95,000। Finance-o man·gen mo? Finance. Na·simangni gari namnikgipa donggenchim ong·ode, na·simang ia Chibinang showroom-ona re·bae ra·na man·gen, finance-o man·gen, na·simang re·baemna bisong baksa golpo ka·na man·gen, aro bisongni number donga. Rasongna matgen. Hai, okay.